¿De qué sirve tener la máquina si el helado no sabe a nada? Eso fue lo primero que pensé cuando me escribió una señora súper desanimada. Tenía su máquina, tenía los insumos, pero ningún sabor la convencía. Los helados quedaban sin cuerpo, sin color, sin sabor. Y claro, así no se vende nada. Lo que muchas personas no saben es que el secreto no está en la máquina, sino en la fórmula. Una receta mal balanceada, aunque parezca sencilla, puede arruinarlo todo. Por esto creé un libro digital con recetas optimizadas que sí funcionan y no es gratuito, porque incluye asesoría personalizada para ayudarte a garantizar resultados. Y ahora mismo está en descuento. Así que si te pasa lo mismo, no te rindas, porque eso tiene solución. Escríbeme para más info y aprovecha el descuento hoy.